hakai ia ye tu mai tu kona era, e amoro ana i to ona tatauro, moho ki te kona e ki era ko korokota. Te aura i te evereo, kona o te pakahera tangata mate. I rei veo ai ia ye tu i rungi tatauro. E he veo te koa i rungi te raua tatauro, i te kope haka au e rua. E tahi te pāinga matau, e tahi te pāinga mau i o ye tu. I runga i te miro pararaha i papa i e pirato. Ko i e tu era o nā tāreta he ariki o te hurio. E hiunga he hakahuki i runga i te tatauro. Me erahi noa tu hurio i tei ui tu me era o tia i papa i hei arero evereo, rātini e kirieko. E o tia i te koa e hahinero ana ki heru tārema. O ira te oro motu ararahi o te hurio i ohi ki iei kia pirato. Kei tano a koi papa iei, he ariki o te hurio. Te me tano papai, e ki era ia, au he ariki o te hurio. He pāhono e pirato. Te me papa i ere au, he noho pērā mau a. I o tieri te veo ia i e tui rungi tatauro, he tō e te vai hau i te kahu, he wahi mo te hokoha. Hokoha pa i ara aua. He tō ta koa i te kahu roa roa uru o roto. E, i tiai e tahi mau no, he kia tū ngā vai hau era ki rā ua a. Ina tātou koi hihi, mai ki pere ki ui ki ai ana topa. Peiri tāno i te me ha aki rungi te papa i moa pēnei e. Ko tuha ana ki ara ua a i tō oku kahu, e ko pere ana i tō oku kahu roa roa. He me e nei te me i anga te vai hau. I muri tatauro i e tū tō ona matua wahine, te taina wahine o tō ona matua wahine, te vi a Kereofa, Kumaria, e a Maria Matarena. I ta ke aere i e tū i tū matua era o ona, e i muri te kope hapi hangarahi a ana, he ki. E nua, nata apoki nā, ma ana koe hapa o atu. E ki tū kope hapi era ana ki ai, nā tū matua wahine nā, ma au ai e hapao. E mai rā hora, i hapao i rā kope i te matua wahine o ye tū. E, i te ite o ye tū, kuanga tahi ana a ie i ta ana me e moanga. E, i te hanga mo hakatanu i te me ha aki o runga i te papa i moa, he ki. Ko pohe ana u ki te vai, i rā kona e tahi karo, ko i a e te vino mangeo, he tō mai hakaruku hei me e tu upahe wawai, he here ki runga i te manga miro i topo, e hakahahine ki te ngutu. He omo i e tu, e he ki. Koanga tahi ana au i ta aku me e moanga. He noi ia te aringa araro, e he mate. I te me era kohahine a te pakate, ina he hanga te hurio mo noho te tangata mate i rungi te tatauro i ramahana. He mahana hakaora atamoa pai mo rāua. Oiri no iei kia pirato, mo unga mo hati te vae o tunu uera o rungi te tatauro, ki horu ki mate ai, mo tooro ai o te hakari maira. He ohu ia te vae hau, he hahati te vae o te koperae, e o te rua kope tau o muri a ye tu. I tu uera kia ye tu, he takea ko mate a. Oiri tae hahatia i to ona vae. Kai atu peira, i o ka no hairansa e te vae hau e tahi a te reherehe o ye tu. E i tu hora a, i te hei te toto kuia ko te vai. O te kope a ana i te kea i a amu i te me nei. E he parautia ta ana wānanga. Ko i te riva ana e ki a aie i te parautia. Ki riroi te me ta atoa nei he parautia ta koa mo kōrua. Te ngā me nei tō pai, mohakatano o te me ki i runga i te papa i moa pēnei e. E ko hahati e tahivi. E i te rua kona ha akiro a. I u iroa runga i te kopera ko o oka a.